Nos hasi un palabra di orashon pa asina nos por drenta e tema. Danki Tata un bia mas awe tardi pa bo grasia, bo misericordia ku bo tene ku nos. Danki ku ainda tin oportunidat den pleno libertat pa studia bo palabra. Na es momento aki ku nos ta bai den bo palabra, hasi bo palabranan kla na nos pa nos por biba den obedensia pa ku bo, Señor. Laga bo Spiritu Santu tuma kontrol di nos kada un nos bida i bo angelnan akampá rondó di nos i bendishoná nos, Señor, ku e studio djawe tardi. Ta mi pidimentu i gradisimentu ku pordon di nos pikánan den nòmber di Hesus. Amèn. Mi rumannan, bon tardi. Bon bini awe tardi na e estudio di e palabra. Awe tardi nos ta bai kontinuá ku e tema di siman pasá, ku ta e lei universal di Dios. Problema di mundu ta e lei di Dios. Ora nos sinta para ketu nos wak, ta pa kousa ku e mundu ta rechasá e lei di Dios, ta p'esei nos ta keda den e kaos ku e ta aki. Ya, analisando e lei di Dios, e lei di Dios ta un bendishon pa humanidat, e ta un protekshon pa kada ser humano. Kada hogar, kada kas mester respetá e Dies Mandamentu. Ya? Anto tin un guera kontra dje Dies Mandamentu ku ta un lei perfekto, un lei santu. Siman pasá nos a yega te na Éksido, Éksido 20, nos a pasa den e Dies Mandamentu. Ya, anto awe nos ta kontinuá ku mesun lei di Dios, pero nos ta bai hasiel un poko mas kla. Ta p'esei Revelashon 14, les'é pa mi. I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin e evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, i na tur e nashonnan i tribunan i lenga i pueblo, i el a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e Ora di su huisio a yega i adorá Esun ku a traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Ke men di e gritu ta pa teme Dios i dun'é gloria. Tin rèspèt pa Dios. Ya, duna Dios tur mérito, duna Dios gloria i adorá Esun ku a traha shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Adorá e Kreador. Ya? Anto ora bisa mi teme Dios i dun'é gloria, ta un indikashon pa respetá e lei di Dios. Pasobra e lei di Dios ta e karakter di Dios. Ya? Ta p'esei Dios mes a ba bini abou, Dios un permití hende skibi e Dies Mandamentu. E úniko kos ku Dios mes a hasi ku su propio dede den su Palabra ta skibi e Dies Mandamentu. Anto si Dios mes a skibié, ta un indikashon ku e Dies Mandamentu ei ta un kos sumamente serio. No ta bèrdat? Anto kiko ta pasando awe? Mi rumannan, hopi hende tin tendensia den nan mente ya Segun ke kos ta pasa den mi mente, mi di, Mi Dios. Hopi hende ke sa ku pasobra Dios ta un Dios di amor, masa di hende no por bai pèrdí. Si nos no bira na Dios den obedensia na su Palabra, nos ta den problema. Si Dios a saka un terser parti di angel for shelu huntu ku Lucifer, Ora Adam ku Eva a bai kontra di Dios, Dios a pone nan tambe pafó. Si hende ta karga e tendensia awe, Ai, Dios ta un Dios amor, mi ta sigui dal bai manera mi ke, anto Dios ta salba mi tòg, e ta den un gaña hopi grandi. Ya? Antidiluvianonan, si Dios a salba solamente Noe i su famia, Tur e masa bai pèrdí, awe ta mesun kos. Dikon Noe i su famia a wòrdu salbá? Nan a aseptá e grasia di Dios i nan a pone nan bou di obedensia na Dios su mandatonan. Hesus a bira outor di salbashon pa tur esnan ku ta obedesé. Hebreonan. Ke men di si hende rechasá e lei di Dios, e ta hinkando su mes bou di e bandera di e enemigu. Dikon e ta hinka su mes bou di e bandera di e enemigu? Ora nos analisá e Dies Mandamentu den su totalidat, stap pa stap, ya ta un protekshon i un bendishon e ta pa humanidat. No ta bèrdat? Dikon? E gritu di humanidat awe ta eksaktamente tur loke ku e lei di Dios tin aden. Ta p'esei ta bisa bo teme Dios i dun'é gloria. Ya? Ok. Ora nos analisá, ora Dios a bini abou riba e tòp di seru di Sinaí, e demostrashon grandioso di e poder di Dios ora el a duna e lei i ta mustra kon importante e lei ta. Ora Dios su presensia a ba ta bini abou riba e tòp di seru Sinaí, el a bandoná shelu, bini den e tòp di seru Sinaí. E no a inspirá hende pa skibié, sino e mes a bini abou. Anto, e pueblo ku tabata ta einan, ku ta e pueblo di Dios, wak kiko ta bisa nos den Éksido 30, versíkulo 18 i 19. E ta bisa, I henter e pueblo tabata opservá e strena. Henter e pueblo tabata opservá e seru di Sinaí, tabata opservá e welepnan ku e bosnan ku tabata zona. Pasobra e presensia di Dios ta un kos hopi teribel. Ya, kaminda Dios su presensia ba, e ser pekaminoso no por ta den kontakto, e ta wòrdu, e ta wòrdu matá. Ta gracia di Dios tin e hende proteha. Ya? Anto e ta bisa bo e pueblo tabata observa e strena, e lamper, e zonido di trompet y e sero cu tabata huma. Y ora cu e pueblo a mira esaki, e pueblo nan tabata tembla y a keda para na un distancia. Pasobra ora nan a mira Kiko tabata pasando? Nan di, No, nos no ta yega serka. Anto ora nos ta sigui analisá e Palabra di Dios, e ta bisa asina aki, Nan a para na un distansia, anto e ora ei nan a bisa Moisés, e pueblo a bisa Moisés, Moisés, abo papia ku nos i nos lo skucha bo, ma no laga Dios papia ku nos pa nos no muri. Dios ta un Dios di amor i miserikòrdioso. Mi rumannan, piká no por ta den presensia di Dios. Dios su grasia ta protehá hende. Wak, kiko a sosodé? Ora e pueblo a mira e situashon aki, e pueblo a bisa Moisés, Abo papia ku nos. Segun ku nos ta sigui analisá, Dios na e seru di Sinaí, ya, e presensia di Dios na e seru di Sinaí ta un kos sumamente teribel, pero sumamente bondadoso, pasobra Dios a kubri su mes di tal manera pa e por a yega den presensia di humanidat, pa hende no muri. Anto kiko a sosodé? Dios a skribi e Dies Mandamentu ku su propio dedenan. Ya, segun ku Dios tabata saka su man e kandela tabata sali skibi. Nos ta kòrda ora el a pone huisio riba Babilonia den Daniel? E dede ku a sali skibi na muraya, e pueblo a wòrdu pisá, el a wòrdu husgá, el a wòrdu hañá fayo. Dios a skibi su lei ku su propio dedenan. Anto, e ta sigui bisa nos ku ora Dios a skibi su propio lei, ora Dios a kaba di skibi e lei ku su propio dedenan, el a duna Moises e dos tablanan di testimonio. Ora el a duna Moises e dos tablanan di testimonio, karakter di e lei di Dios, ya, e ta mustra nos aki nana e perfekshon di e lei di Dios. Nos ta bai lesa nan stap pa stap un beki. Ya? Kiko ta mustra nos? Segun Salmo 19, versíkulo 7, Salmo 19, versíkulo 7 ta mustra nos ku lei di Dios ta perfekto. E lei di Dios ta perfekto. Di akuerdo ku Salmonan 119, 142, e ta mustra nos ku e lei di Dios ta bèrdat. Hesus di, Ami ta e kaminda. Bèrdat i bida. E lei di Dios ta bèrdat. Si mi ta siguiendo Cristo, mi mester respetá Su lei. No ta bèrdat? Anto mi ke pa nos para ketu awe tardi. Hopi hende tin Cristo bou di un bril falsu. Un te palabra Cristo ta salba nos. Un te asuntu di bisa, mi tin Jesus ta salba bo. Pone mi di akuerdo ku Dios su mandatonan. Pone mi di akuerdo ku Dios su palabra. Ta esei ta hiba nos na salbashon. Pasobra Kristu ta e palabra. E ta bèrdat òf no? Ya, wak. Ta p'esei segun tempu ta kaba, tin hopi Dios su yunan ku ta den engaño. Pero Dios tin su momento ku ta bai saka nan. E ora ta yegando, mi rumannan, ku hopi dje karnénan di Dios ku ta eifó ta bin aden. Anto hopi di nos ku ta den ta bai efó. Nos a komprendé? Dikon nan ta bin aden? Pasobra Dios su palabra ta bira asina kla, Dios ta hasiendo e kos, e mundu a kita Dios tene bou di su kontrol. Pa salba su karnénan ku no ta den e kurahe ainda. Anto kiko ta pasando? Un ta gritamentu Kristu, Kristu ta konta. E habrimentu Skritura, hende por bisa kiko ku nan ke, e echo ku hende ta habri Skritura, apesar tin algun ta A trata na kontradusí Skritura tra otro Beibel pa kambia palabranan. Kada palabra ku nan kambia, Spiritu di Dios ta papia ku nan. Kada palabra ku nan trata bai kambia pa buta nan propio kos, Dios ta papia ku nan. Ta p'esei, mi rumannan, ora huisio, e momento di huisio yega, e hendenan aki, ai di nan. Tur hende ku habri Skritura, Dios ta papia na dje. Dikon Dios ta papia na dje? Pasobra e palabra aki ta pa guia hende na salbashon. E palabra e ta reprendé bo, e ta eduká bo, e ta korigí bo, pa fin e hòmber di Dios por ta kapas i perfekto pa hasi tur bon obra. Ke mende, e echo ku mi ta bai den e palabra, Ya, e palabra e ta reprendé mi echonan. E ta reprendé mi, e ta duna mi kaminda di korekshon pa hasi bo kapas pa biba pa Dios. Ta p'esei nos ta bisa nos mester prediká e palabra nada mas ke palabra. Ke men tur ku ta trata na defendé religion tambe ta den problema. Tin sierto predikadornan no. Segun ami, nan tin e Bijbel aki di highlight cierto camindanan pa nan no lesa e versiculonan ei. Bo sa dicon? Ta di un predicador un biaha mi ta escucha e ta papia, segun cu e ta predica e ley, e ta predica e ley pa contraduci e ley. El a yega na un cierto versiculo, bo sa kico el a haci? Bul'e. Pasobra e versiculo ei ta basha tur e cos cu e tabata papia, bash'e abou, pasobra e ta contraduciendo e ley. Anto asina ki ta pasa. Mi rumannan, fe na ora ku bo ta lesando e palabra, bo ta buska manera pa defendé òf hasi negoshi ku e palabra, Spiritu di Dios ta papia n'e hende su konsenshi. Ora e hende buska manera pa bula afó pa ke konai, Dios ya a papia kuné kla kla. Ta p'esei no bai brinka pa pasobra abo no por konvensé hende. Ta Spiritu di Dios su trabou esei. Tin hende ta bin ku pretenshonnan, pretenshonnan pa trata na hustifiká sierto ku nan. Ora e so ta den su kamber no ta trata na, Spiritu di Dios ta sey, hey, wake up, e kos ku bo ta besi kuné robes. Esei ta Dios. Ta p'esei nos mester biga hendenan di e palabra, prediká e palabra, stòp di tin miedu tambe di bisa hende e kos manera e ta. Bisa e palabra manera e ta, mi rumannan. Nos ta sigui. E ta bisa, E lei. ta kombertí alma. E ta kombertí hende. Ya? Obedensia na e lei ta duna pas. Nos gobernantenan, nan ta oumentá polis, nan ta oumentá VKC, mas nan oumentá nan, hopi di nan mes ta ladron tambe. Hello? Kiko nos ta mesa kuné? E mundu aki ta un mundu di piká. E mundu aki su problema ta piká. E mundu aki su salbashon ta Dios drenta. Anto mientras ku mi no ta respetá e karakter di Dios ku ta e lei di Dios, e mundu aki ni maske kuantu nan lamta, bo ta pone un hòmber elegante, presentá masha bunita bo dilanti, ora e sinta e ta roba henter e pais. Ta p'esei nan no ke atendé ku e palabra, pasobra ora nan bai na e palabra, e palabra ta reprendé nan. Anto ora e reprendé nan, nan nan tin kaminda pa hinka nan kabes. Un abatrus ta hinka su kabes den tera, pero nan a minsa unda nan tin ke. Ta p'esei nan ta kore. Ta p'esei ora Kristu ta bini, ora nan mira presensia di Kristu, nan ta sali na kareda bisa, Baranka e seru nan kai riba nos, skonde nos di e presensia di esun ku ta sinta riba trono. Esei ta e realidat, mi ruman. Pero e kos ta kabando. Ami tin un goso. Si e mundu aki, e manera ke ta bayendo, mi rumannan, e kos ta bai bira hopi, hopi kruel riba kara di tera. Nan ta bringa pa kosnan material, tin kristiannan ta bringa pa kosnan material, gloria ku kos material. Mi rumannan, e kosnan di material aki un bes aki nan ta shuii. Ok. Obedensia na e mandato di Dios, na e lei di Dios ta duna pas. E lo husga nos. Pasobra si no tabata tin lei, bo no por bisa ku mi ta un pekador. Pa fayamentu ku lei di Dios, e nòmber pekador a bin. E nòmber piká a bin dor di desobedensia na e lei di Dios. Ke men, bo no por bisa ku mi ta ku mi ta un pekador òf mi ta ku mi tin piká ku mi ta ta rechasando e lei. Pasobra tabata tin un prinsipio moral korekto ku ta e standarte di Dios, hende a faya ku e standarte. Anto djená e nòmber pekador a bin. Ya? Ok. Salmo, manera nos a bisa hoy, Salmo 19, 7 ta bisa asina aki. E lei di Señor ta perfecto. Si mi Dios ta bisa mi ku e lei di dje ta perfecto i ta restorá e alma, e testimonio di Señor ta fiel, e ta hasi hende simpel bira sabí. Si Dios ta bisa mi esei, ha? Ora hende bisa mi ku e testimonio di Dios aki no ta konta, nos no mester duna duna atenshon na dje, ta diabel ku ta papia ei. Òf no? Pasobra e palabra aki ta palabra di Dios. Ya? E Skritura ta di Dios. Anto si mi Dios ta bisa mi, e lei di Señor ta perfekto i ta restourá e alma, e testimonio di Señor ta fiel, e ta hasi hende simpel bira sabí, si ta Dios ta bis'é, anto ora otro bos ta bisa mi ke no ta sirbi, e no ta konta, bo mester duna atenshon na dje. Hello! Pa elecuentia ku mi por ta papia, grita, bula pariba pabou, bai kontra e mandamentu di Dios, ta diabel ku ta papiando. No ta asina ta? Esei ta bèrdat, mi ruman. Ya? Ok. Ora nos sigui analisá, e ta bisa nos den Salmo 119, 142, Bo hustisia ta un hustisia eterno. Hello. Bo hustisia ta un hustisia eterno, i bo lei ta bèrdat. Hende ta hinkando nan mes den peliger. Hopi serio. Tin kosnan ta sucede riba kara di tera, aparentemente skondí pa hopi hende, no pa tur hende. Mayoria dje lidernan awendia ku ta prediká e palabra di Dios, nan tin un kaminda ta bai somewhere ku nan ta bai adorá diabel, e statua kabé di oro straño. Anto nan ta bini bek na nan pais, bin sigui papia di Dios. Hello! Tempu ta bai revelá hopi. Pero un kos mi ta gradisí Dios, ku Dios ta traha masha bunita ku hende. Dikon? Dios su spiritu ta moviendo di tal manera, kada hende ku ta buska Dios di henter nan kurason lo hañ'é. Esei ta e konfirmashon, e promesa di mi Dios. Tur ku ta buska Dios sinseramente ku henter nan kurason lo hañ'é. Por ta nan tin sierto vragtekennan, spiritu di Dios ta hasié kla na nan. Si Dios a guia mi, trese mi na su bèrdat, Dios ta guia tur hende trese na su bèrdat. Un ta hende trese mi aki, sino ta Dios su spiritu ku a trese mi aki. Ya? Segun e palabra di Dios ta sigui bisa nos den Romanonan tres binti, e ta bisa, Pasobra pa medio di e obranan di lei, skucha bon, E no ta bisa bo ku lei no ta konta, ya? Pasobra pa medio di e obranan di lei, ningun hende lo no ta hustifiká den su bista. Pasobra dor di lei ta bin konosementu di piká. Ke men di Dios ta papia ku e asina bunita, asina komprendibel, tòg hende ta konfundí nan mes. Un ta wardamentu di lei ta hasi mi hustu den bista di Dios. Ya, mi ta wòrdu hustifiká den bista di Dios pa fe den Kristu Hesus. Ya, anto kiko Dios a bisa mi? Dikon lei no por wòrdu butá un banda? Pasobra dor di lei ta bin konosementu di piká. Si lei no t'ei, bo no por papia ku mi di piká. No sa komo ne? Ke men di e echo ku bo ta bisa ku lei no ta konta i no ta sirbi, pone koi un banda, bo ta bisando bo no tin piká. Pasobra si lei no ta eksistí, bo no por papia di piká. E palabra piká a bin dor di desobedensia na e lei di Dios. Ora nos sigui analisá Mateo 5, 17 te ku 18 ta bisa lo siguiente, No kere. No sabia? Señor ta sali bisa bo, No kere ku mi a bin pa abolí e lei òf e profetanan. Si Hesus ta bisa bo, No kere, si otro bin bisa bo, Sí, pero bo sa kiko tal i tal, pasobra pa kousa di kiko, Hesus di, No kere, no hinka e koi mes den bo kabes. No pens'é mes, no kere, ya, no kere ku mi a bin pa abolí e lei òf e profetanan. Mi no a bin pa abolí, sino pa kumpli. Mi no a bin pa kita nan, sino pa kumpli, ya, pasobra di bèrdat mi ta bisa, te ora ku shelu i tera pasa, ningun yota ni tilde di e lei lo no pasa te ora ku tur kos keda kumplí. Bosan ta tumando nota kuantu hende ta bou di engaño? Kuantu hende ta den un engaño sumamente grandi? Dikon? Analisando, skudriñando, ta p'esei Hesus a bisa, Boso ta skudriñá e Skrituranan, pasobra boso ta kere ku ta den nan boso tin bida eterno i ta nan ta duna testimonio di mi. Anto ora mi bai koutelosamente, kuidados, Hesus ta bisa, No kere ku mi a bin pa hasi tal kos ku e lei, sino mi a bin pa kumpli. Awor, kon por ta posibel ku mi ta siguiendo, aseptando Hesus komo mi Salbador personal, rechasando e lei di Dios? Rechasando e lei di Dios, bo no a aseptá Hesus, mi rumannan. Òf ta koe kens mi ta bisa? Pasobra ta pa medio di lei tin konosementu di piká. A ni ni rekonosé, bo no ta rekonosé ku bo tin piká. Hesus a bini na e mundu aki ku un propósito, pa salba su pueblo di nan pikánan. Anto si ta pa salba su pueblo di nan pikánan, pa hiba nan bèk na e korekshon korekto. Ta p'esei mi sa bo teme Dios i dun'é gloria. Nos a komprendé? Ora nos sigui analisá, Salmo 119, 106 ta bisa, Esun ku ta stima bo lei tin gran pas, i nada no ta hasi nan trompeká. Nos a mira? E lei, mi rumannan, ta un tranké, un protekshon pa e ser humano. Anto ora bo analisá e lei di Dios den bo trankilidat, mi rumannan, ta loke ku ser humano ta kore su tras. Mira kuantu desobedensia tin di nos yunan pa ku nan mayornan. Nan ta lantando tantu grupo di organisá tantu gruponan lanta ah pa ban yuda nos hóbennan, pa ban pa yuda nan, pa frena nan di tal. Niun dje ku nan ta sirbi. Miéntras ku hende no bira na Kristu, bira na respetá e mandamentunan, e mandamentu ta bisa bo, ora bo tata i bo mama, pa bo dianan por ta largu riba e tera ku Señor bo Dios a duna bo. Anto e yu ei, ora e lanta bou di temor di Dios, si e no ke honra su tata ku su mama, su dianan ta bira kòrtiku. Nos a komprendé? E ta sigui bisa nos den Santiago 2, 12, Dios ta bisa asina aki, wak kon e ta bisa den Santiago. Papia asina i aktua asina. Papia asina i aktua asina. Manera esnan ku mester wòrdu husgá pa lei di bèrdat. Ta p'esei, ora nos ta studia e tema di huisio, den huisio nos ta bai topa nos ku e lei di Dios. Rechasando kinan riba tera, bo ta bai enkontr'é den huisio. Ta un kopa di hasi, mi meresé bai pèrdí, Señor. No sé komo I Dios a sigui mustra nos. Den poder di ken nos por warda lei? Pasobra tin e gritu ta bisa bo, Sí, pero bo no por warda lei. Pero e mesun boka ta bisa bo, Tur kos mi por den Cristo ku ta duna mi fortalesa. Anto ta kiko awor ei? Ha? Mi no ta ward'é riba mi propio poder, riba mi propio forsa, pasobra den mi mes mi no por, pero den Cristo sí. Ta p'esei Pablo di, Tur kos mi por den Cristo, ku ta duna mi fortalesa. Ta p'esei ta bisa bo kinan tambe, Nos mester ta nanse dje Spiritu, pasobra e palabranan aki ta spiritu i bida. Ta p'esei Señor ta bisa bo, Arepentí boso i kombertí boso. Si hende no arepentí, no kombertí, e no por biba den obedensia di e Palabra di Dios. Pasobra e palabranan aki spiritu i bida, i e spiritu mester biba den nos pa nos por biba segun e palabra. Ta p'esei ta bisa nos den Juan 3, 3 su 5, tende ki Hesus a bisa. Hesus a kontestá i bis'é, bisa ken? Nikodemo. Di bèrdat, di bèrdat, Si Hesus a bis'é, Di bèrdat, di bèrdat, ke mende Hesus a hasi énfasis trobe, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa bo, si un hende no nanse di nobo, ya, siendo e hende, ya, Señor ta papiando kuné, si bo no nanse di nobo, ya, e no por mira e Reino di Dios. Hesus a kontestá, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa bo, si un hende no nanse di awa i di spiritu, e no por drenta Reino di Dios. Ke men di nos mester nanse un bia mas, di awa i spiritu. Pero den otro okashon nos ta papia e tema e nansementu di awa. Ke men di e dos ku nan ta mará huntu. Nos komo ne? Ok. E homber di karni no por obedesé lei di Dios. Dios ta bis'é. Si mi nanse solamente di mi mayornan, mi ta nanse den piká. Mi no por obedesé e lei di Dios. Bo mester nanse di spiritu. Pasobra lei ta spiritu. Anto kiko Dios ta bisa nos? Den Romano ocho, tres i kuater. Romano ocho, tres i kuater. Tende ke ta bisa. Pa e eksigensia di lei por wòrdu kumplí den nos, pa e eksigensia di e lei por wòrdu kumplí den nos, Señor ta bisa, kende no ta kana segun e karni, ma segun Spiritu. E palabranan aki mi tin ki biba ku nan pa medio di fe. No ta bèrdat? Ya, anto ta sigui bisa, Pa, pasobra esnan ku ta segun karni ta fiha nan mente riba e kosnan di karni, ma esnan ku ta segun e spiritu riba e kosnan di e spiritu. E palabra di Dios di kiko ta? Spiritual. Ta p'esei e hende ku repentí kombertí su mente awor, su su goso ta den e kosnan spiritual. Ta p'esei e ta aktua, e ta papia diferente, e ta biba diferente. Dikon? Pasobra su mente a wòrdu kombertí, el a repentí, el a kombertí, el a bira na Dios. Anto e ta rechasá e obranan di karni. Ta p'esei bo ta mira e hende ku ta dediká na e kosnan di Dios manera mester ta, e ta rechasá tur kos ku ta robes. Kada kos ku e haña lus riba dje, e haña konosementu, ora e ta bib'é, ora e kos kontrario bini e ta bisa, No, para. E ta sekumbí na e karni. Pasobra e karni su plaser ta den piká, den kosnan kontrali. Ora mi ta biba, mi ta biba pa mi ta rekto, pero pa mi haña gloria pa mi. Tambe ta piká. Ta p'esei bisa bo, kada detaye, e mínimo kos ku e hende ta hasi den su propio karni bon, ta kontaminá ku piká. Pasobra e ta hasié ku sierto benefisio. No ta bèrdat? Pablo a bisa den Galationan, Kristu mester biba den nos. Anto hopi bia nos ta bisa, Kristu mi tin, Kristu mi ta biba den mi. Mi rumannan, e palabra Kristu biba den nos ta un kos hopi grandi. Anto Kristu mester biba den nos. Si Cristo no biba den nos, nos no por drenta eternidad. E ta bisa nos akinan. Pablo di, Mi a wòrdu krusifiká ku Cristo. Dikon? Dikon e ta bisa mi a wòrdu krusifiká ku Cristo? Ami a wòrdu krusifiká ku Cristo. Nos kada un mester yega na, na e palabranan aki. Win por mester yega na e kaminda bisa, Win a wòrdu krusifiká ku Kristu. E hermana aki, Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu. Dikon? Pasobra ora bisa mi a wòrdu krusifiká ku Kristu, e nansementu ku mi a nanse di mi mayornan, nos ta biba pa medio di karni. Nos ta komprendé? Anto awor ku mi a haña Kristu, mi ta krusifiká e obranan di karni, mi ke pa e obranan di spiritu dominá. No ta bèrdat? Dikon e ta un krusifikashon? Pasobra kada un bia ku bo tin ki rechasá bo mes boluntat, aseptá esun di Kristu, e ta hasi doló. Bo por maginá bo ku hende yega ku un asina, drap! Tin hende bisa, Dan yo mester tin e bachi cristian bisti. Dan yo mester, bo mester tin e bachi cristian bisti. Pa bo reacciona y saca awor tata pordone pasobra no sa ki e ta haci. Ora nan ta crucifica e hombernan di Dios den pasado, kima nan. Segun cu candela ta kima bien ariba, nan ta canta alaba Dios. Hello. Humanamente hende no por comprende e cos ey. Ah, Esteban, piedr'é. Segun ku nan ta piedr'é, e ta bisa, Tata, pordoná nan. E hende karnal no por komprondé koi pasobra Esteban ta trata den spiritu. E kristiannan ku tabata wòrdu kimá tabata trata den spiritu. E amigunan di Daniel ora nan a benta nan den fuego, den fòrnu di kandela, kandela grandi den Hesus huntu ku nan. Ora nan a saka nan, nan por a sali bira ataká nan tòg? No. Nan bida bira un testimonio pa kombertí e otronan ku no a kombertí. E p'esei Pablo di, Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu, i no ta ami ta biba mas, ma Kristu ta biba den mi. Anto ora nos ta papia e palabra aki, nos mester sa kiko nos ta papia. Pasobra awor mi ta biba si, no mi mes boluntat mas, sino e boluntat di Dios awor, su palabra, den mi. Ya, Kristu ta biba den mi. I e bida ku mi ta biba awor den karni, mi ta biba pa medio di fe den e Yu di Dios kende a stima mi i a entregá su bida pa mi. Nos komprendé, mi rumannan? E palabra di Dios ta kla. Ta p'esei tin hopi ta grita, Kristu, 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 ku ta leu for Kristu. Sí, bo ta un pekador, bo ta ke. Anto bo ta rechasá lei di Dios. Pa medio di lei tin konosementu di piká. E palabra piká bini dor ku a desobedesé lei di Dios. Dios lo sirbi, skribi Su lei den kurason di esnan ku nanse di nobo. Hebreonan ocho, dies ta bisa, Pasobra esaki ta e aliansa nobo ku lo mi sera ku e kas di Israel. Despues di e dianan ei, Señor a bisa, lo mi pone mi leinan den nan mente, den nan kurason, i lo mi skribi nan den nan kurason. E mester falta un palabra aki den. I ami ta nan Dios, i nan lo ta mi pueblo. Skucha bon. Den otro palabra, rechasando lei di Dios, bo ta grita ta Cristo, ta Dios ta bo Dios. Pero en realidad no ta asina. Bo sa mi ke? Señor a bisa, Pasobra esaki ta e aliansa nobo ku lo mi sera ku e kas di Israel. Despues di e dianan ei Señor ta bisa, Lo mi pone mi leinan den nan mente i lo mi skribi nan den nan kurason. Ya, i ami ta nan Dios i nan lo ta mi pueblo. Ke men di e lei di Dios ta wòrdu skribí den nos kurason. Pa ken? Pa Dios mes. Anto e ora Señor ta bisa, E ta nos Dios i nos lo ta su pueblo. Bisando ku no ta eksistí, e no ta konta, no duna atenshon, bo ta rechasando e Dios Kreador. Ke mende masa di hende ta bai un kaminda ku nan kier sa. Ta p'esei Beibel ta bisa bo tin kaminda ku ta pasa rekto den bista di hende, pero nan fin ta kaminda di morto. Mi rumannan, nos por hasi tur kos pa medio di Kristu ku ta fortifiká nos. Ta p'esei Filipenses 4, 13 ta bisa nos, kier ta bisa nos? Tur kos mi por den Kristu kende ta duna mi fortalesa. Ora nan bisa bo bon por, bisa nan ku Kristu sí mi por. Ku bon Dios por yuda nos awita aki. Ku bon Dios por bendishoná nos. I mi rumannan, Hesus a bira outor di salbashon pa tur esnan ku ta obedesé evangelio di Kristu. Ku e pas di Dios deskansá riba nos. Nos ta hasi un palabra di orashon. Otro siman ku Dios ke. Mi rumannan, e asuntu di lansamento di awa i spiritu ei. Tin kosnan masha bunita den dje, pero nos lo bai papia. E mundu aki ta den un engaño grandi, pero lo mi bai mustra nan tur. Tur loke ku Dios a revelá, tur kos ta wòrdu papiá. Pasobra ta e bèrdat a hasi nos liber. E bèrdat, no bèrdat trosé, e bèrdat dje Palabra den su puresa prediká. Nos ta resa. Danki Tata un bia mas pa bo presencia hunto cu nos. Danki pa bendiciona nos awe tardi. Y laga bo paz descansa riba nos, Señor. Y bay cu nos y laga cu nos bida ta un testimonio pa bo constantemente. Tata Santo, mi ta roga bo nes momento aki, mi ta yama bo danki. Keda cu nos y trece nos bek, Señor, otro siman riba bo dia atardi, pa asina, Señor, nos por sigui studia mas di bo palabra.